para toh bon hobo koina notice olai ase. Etu laga opor te district administration bi, sir, kinika tayar ase? Etu, oi, aman etu laga te, etu aman bi notice letter toh paise. Toh even NHIDCL khan para bi assurance dise, by October tai khan etu four lane toh hobo, bypass toh. Toh etu para aman meeting loi kena will work it out and by October etu bon kuribo and once NHIDCL khan para etu clearance dise koile all the vehicle coming from Assam will be diverted to